liab liab. Yog cas na, tus tom ntej no yog nyab Riam na. Nyab Riam yog peb cov ntxhais Hmoob Tsab na. Tus nram no yog tus tais Tsab uas Tsab Tsheej pem Vam Ceeb poj niam na. Ntim nti no muaj ntau. Yog lub ko los nqos, yog lub ko dhau, tsis noj mov yog lub ko dhau, yog lub ko nqos. No yog niam tais na, tais nyob pem Vam Ceeb na. Nyob rau ntawm no ces peb tuaj mus noj tshoob rau ntawm tus hlob Leej nkawd lub tsev na. Hnub no ces yog uas no hnub 17 lub 12 hlis xyoo 2020, ces yog tus hlob Leej nkawd ua nkawd tus ntxhais tshoob, nkawd tus ntxhais thiab tus vauv tshoob. Ces no peb tuaj txog tab sis tus ntxhais thiab tus vauv twb mus tsev lawm thiab na. Nyob rau ntawm no ces yog ntawm cov laus neeg uas nyob rau ntawm lawv lub zos no, kuj yog cov kwv tij Hmoob Lauj sawv daws thiab. Lawv kuj npaj txhua tsav txhua yam nyob rau ntawm no thiab. Hnub no kuj yog ib hnub uas zoo siab tshaj plaws rau nkawd ob tug kwv los yog tus muam yom, tus muam. Ntawm no ces yog cov uas nyob rau ntawm lub zos ntawm no xwb, yog cov kwv tij nyob rau ntawm lub zos ntawm no xwb. Kuv tus txiv yau yog tus no na. Mà đi đến thành phố Hà Giang thì gọi điện mà phát. Dọn là cái hàng cận đại phải gọi điện mà phát. Thì để mình chỉ đạo được. Mới là đến trái phải. Đến đi loạn nhá. Còn mình lái là cũng dùng năm rồi về được nhá. Hai em có như nhau, khỏe như nhau. Lub nyob rau ntawm no ces tej zaum nej yeej paub hais tias yog lub dab tsi lawm. Lub ntawm no ces yog lub xab uas lawv tuaj txog ces lawv raws foom plig rau hauv na. Yam leej twg ho nqa me ntsis foom plig ces leej twg ho tuaj muab ntsaws rau hauv no. Ces no mam li mus noj tshoob rau nram no na. Nyob rau ntawm lawv lub zos no lawv yeej txawj npaj txhua tsav txhua yam li nej pom no thiab. Tam sim no ces lawv yeej paub qiv tais diav tais ntim uas yog Nyab Laj li coj los ua rau mov noj thiab ua ob peb yam li no rau kom uas cov qhua tuaj es thiaj li pom qab noj thiab. Ntawm no yog ntawm lawv ib ncig qab vaj tsib taug uas no tus hlob Leej lawv lub qab vaj tsib taug na. Ntawm no ces yeej yog lawv tej chaw ua hauj lwm tag nrho xwb. Ntawm no ces kuv coj nej mus saib ob tug ntxhais vauv nyob rau tim no thiab. Tim no ces yog ob daim duab uas ob tug ntxhais vauv lawv thaij es lawv muab dai rau tim no na. Tus ntxhais ces txawm yog tus no kiag ntag, ho tus vauv ces yog tus no. Tus ntxhais kuj zoo nkauj kawg nkaus li thiab, tus vauv los kuj zoo nraug kawg nkaus li thiab, kuj sib phim kawg nkaus li na. Kuv yuav noj thiab, kuv twb yuav noj kiag tam sim no thiab. Nej cov xov tooj thaij los zawm koj es yuav ntsia lub twg? Ntsia niam yeej tsim lub los ntsia lub tod, ntsia lub tod qhov muag ho qauj les ua tod thiab ne. Ntsia zoj lub qhov muag dov lam thiab dab tsi no. Em nói thế này, em này là em gửi cho chú thế nha, còn Dinh chiếm mà em gửi cho anh chịu khó nó nha. Viết bằng giấy. Nhiều đường là sửa hôm qua là cũng đã được là Chú ơi, ông là nhiều đấy. Ông là nhiều rồi. Ông từ mấy bom đây. Bên kia là rượu của khách, đây là rượu của chú ruột đấy. Chú ruột gửi cho con rể thôi. Gửi cho con rể. Hỏi đây là cho là thuốc, mời thế nào? Noj kuv twb noj. Zoo li uas saib saib hauv video no zoo li nej twb ua tau tsev xwb niam ntxawm. Yog mas, ua laib lub me me ab nyob tid os. Li mas. Noj tiag kom tsau na. Noj tiag kom tsau tab yog noj no tsev qhov. Txhob txhawj, noj tas mam muab los es tshuav ntau os. Txiv yim mas tsis pub tus tuav ntawd teej tuag li, kav xim mas tsis pub tus ywm tsev li. Mas li ua laj, txiv yim teej tuag tus qauv tuag tuaj sib. Tsis tau. Thiaj li maj ntug maj teb mus. Lawv mus, tus ntxhais twb tsis tuaj ne. Es tias muaj me nyuam muaj mob ne tsis tuaj. Tus vauv lab tuaj thiab. Ob tug ua zog ob tug lab tuaj. Txiv yawg thiab Tuam Meej nws Meej lawv cov koj tuaj no. Zoo li me me quav yawg mov tsis khoom.